أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуръан чохь Дала аят даийтина: «ووصينا الإنسان بوالديه». Адаме оха весият дина, омру дина, «بوالديه», шен ден-ненан хьокъехь. ХӀунда аьлча: «حملته أمه وهنا على وهن». Цхьана гӀелонна тӀе важа гӀело йолуш, цхьана халонна тӀе важа хало йолуш, шен кийрахь цо и лелийна дела. «وفصاله في عامين», шина шарахь векхачара къастийна дела. «أن اشكر لي», суна шукур де аьлла весият дина оха, боху Дала. «ولوالديك», хьайн ден, ненан шукур де цаьршинна, дена а, нанна а, хам бе цаьршинна, пусар де цаьршинна. «إلي المصير», верза меттиг соьга ю шуна, боху Дала. Кхана догӀу долчу къематдийнахь дерриге шега дерза дезар ду шу, цундела ша дина долу омру чекхдаккха. «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم». АллахӀ Делера деана Ӏилма доцуш, шариӀат доцуш долчу хӀуманна тӀехь, нагахь санна оцу хьан дас-нанас соьца накъост лацарна тӀехь хьуна ницкъ бахь, «فلا تطعهما», эццахь цаьршинна муьтӀахь ма хила, амма цаьршинна «وصاحبهما في الدنيا معروفا», дуьненан дахарехь, мел дукха и шиъ дагӀахь, мел керста делахь, муха делахь, диканца бен цаьршинца ма хилалахь. «واتبع سبيل من أناب إلي», сан соьга бирзина тоба дина, сан некъе бирзинчу нехан новкъа тӀе хӀотталахь. «ثم إلي مرجعكم», цул тӀаьхьа шу доьрза меттиг шега ю шуна, боху Дала. «فأنبئكم بما كنتم تعملون». Аша дуьне чохь мел дина долуш долу ша дерриге кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала шуна хьалха охьа а диллур ду, ша дерриге шоьга дуьйцур ду ша шуна, боху. И аяташ диссар хӀун ду аьлча, цхьацца стаг хуьлу кийрахь харцо, бакъо тар ца луш. Даиманна шен дог харцо дӀатоьттуш, бакъо езаш, делахь хӀокху тӀехь бакъо некъ муьлхарг бу те бохуш, хьал тӀехӀутту стагана. Иза и хан тӀехӀоьттинчу хенахь, даго Ӏаткъам бечу хенахь, хӀунда аьлча да-нана сийлахь ду, бусалба дин ду, ша хӀун дийр ду те бохуш, эццахь гатто хилла даг чохь хьийзаш хилла СаӀд ибн Аби Ваккъас бохуш волу вай пайхамаран асхьаб, цуьнан хьокъехь диссина ду уьш. Цуьнан хьокъехь диссина ду Къуръан аят, хьенан хьокъехь дешчи, хьукм массарна а цхьатерра ду, хӀунда аьлча вайна Дала дуьненан дахаран некъ бан, эхартахь вай декъала хилийта доссийна ду Къуръан, шариӀат ду иза, Делан некъ бу иза. Жима стаг хилла иза, тайпа сийлахь долуш хилла иза, и СаӀд ибн Аби Ваккъас. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нур даьржачу хенахь Макки чохь кхиъна вогӀуш, 17 шо долуш жима стаг хилла иза, дукха хаза тайна а волуш, да-нана дукха дезаш волуш, нана къаьсттина дукха езаш волуш, готтура цуьнан гӀуллакхе чӀогӀа хьожуш вара и, боху. Амма ша жима хиларех хьаьжжина ца Ӏаш, воккха стеган баккхийчу нехан хьекъал дара цуьнан. Кхетам болуш вара иза, хӀуманна тӀехь хьикмат долуш вара иза, боху. Шен хенарчу кегийчу нехан синкъерамаш, ловзарш, цара самукъадолуш долчу дуьненан хӀуманах самукъа ца долуш вацара иза. Жима волуш дуьйна цхьана хӀуманна корматалла лелайора цо, даимана цхьа хӀума Ӏама гӀерташ вара иза. Оцу хенахь, тӀаккха, Ӏадда, чӀу а, пха а, цамза а, тур а бохуш, ша хилла-кх герзаш хӀинца, массарна а тапча, хаьнтӀоьллина тапча бохуш хӀуманаш хазахеташ хуьлу. Оцу хенахь и пхерчий тода, уьш нисда Ӏамош хилла цо шена. Ӏад нисда Ӏамош хилла цо, тода Ӏамош хилла цо. Иччархочун корматалла керъерзийна, оцу тӀехь марзвелла хилла иза. Шен халкъ юкъахь лелаш йолу йоьхна Ӏакъидат, Дела шиъ вар, цара лелош йолу харцонаш, уьш даго къобалъеш ца хилла цуьнан. Шайн дайша лелош йолу харцонаш, бусалба дин дале а, уьш къобал ца далора цуьнга, уьш дӀатоьттуш вара иза. Ойла еш Ӏара иза, делахь, хӀара хӀума иштта лаьттийла а дац. Цхьа хадам бина, цхьа бакъонан куьг гучудер ду хӀоккхахь. ХӀума кхуллуш долуш, хӀума деш долуш, хӀуманна кхане йолуш, ницкъ болуш куьг хӀоттур ду аьлла хета шена, ницкъ болуш, гӀора долуш куьг кара ца дахча, хӀара гӀуллакх иштта лаьттийла дац бохуш а ойланаш йора цо. И иштта волуш Дала адаманна лерам бина-кх. Дуьне чу долу адаманна лерам муха бина, и цунна дагадеана хила долу и чӀогӀа куьг а, рука созидания олу оьрсийн маттахь, хӀума кхуллуш, хӀума дендеш, кханен бохуш а, ойла а йолуш а, адам а паргӀат дахаре доккхуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгехула адам маьрша дахаре а даьккхина, ирсе а дина, и куьг а Дала оцу куьйгаца, оцу пайхамаран куьйгаца адам а декъал а дина. ХӀунда аьлча АллахӀ Делера охьадоьссина нур цуьнгахь хилла дела, седа хилла сирла, Къуръан хилла пайхамаран карахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Къуръанций адам а нийсонан новкъа тӀе нисдеш а адам лерина. СаӀд ибн Аби Ваккъасана, пайхамаран асхьабана, и дагадеана, делахь ма харцо ю-кх хӀара лелаш ерг, цхьа де хир ду-кх хьуна, ма чӀогӀа куьг дезар-кх, ма чӀогӀа хадам болуш, сацам болуш, хӀума кхуллуш долуш, хӀуманна долу деш, ницкъ болуш куьг деза хӀара гӀуллакх, иштта хийцалур долуш хӀума дац хӀара, ма хьекъал долуш стаг веза хӀара хӀума хийца бохуш, даиманна цо еш йолу ойланаш дукха хан ялале, Дала вай пайхамар ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, кхочушйира. СаӀд ибн Аби Ваккъас, пайхамарна деана хила долчу динна, нийсонна дукха чехконца жоп деллачех хилира иза. Бусалба дин чу баьхкина болчу нахах кхоалгӀа я воьалгӀа вара и. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ а, Ӏели а, Дела реза хила царна, царна тӀаьххье кхоалгӀа хилла иза. Оццул сиха, хӀунда аьлча и бакъдерг дагана дукха чӀогӀа цӀих дӀаийна хилча, бакъдерг гуш хилча, оцу бакъоно, харцоно даиманна даг чохь тӀом беш хилча, харцо даго къобалъеш ца хилча, и хӀун дичи дагах уьшуш яц иза. Цундела бакъо гучу ма яьллинехь, бакъонна тӀаьхьа хӀутту стаг, и йовза а евза цунна. Цундела хилла иза бусалба дине баьхкинчарах кхоалгӀаниг я воьалгӀаниг. Дозалла дора цо бах, сих-сиха къамел дечу хенахь: «لقد مكثت سبعة أيام». ВорхӀ дийнахь Ӏийра со, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга вахьйи доссо долийча, Жабраил-малик тӀедеанчул тӀаьхьа ворхӀ де делира. «وإني لثلث الإسلام», со бусалба дин кхоалгӀа дакъа а долуш. ХӀунда аьлча ша кхоалгӀаниг вара, шаьш кхоъ бен ийман диллина а вацара. Ша кхоалгӀа дакъа дара. Дийна хӀо бусалба динан кхоалгӀа дакъа ша долуш, ша ворхӀ де дӀадедира бусалба динехь аьлла. Оццул хьалхе ийман диллина хилла СаӀд. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах кхаъ хилира, хӀунда аьлча оцу СаӀдехь хьекъалон билгалонаш яра хьекъале. Деналла долчу нехан билгалонаш яра. Кханенна цхьа кхаъ бара цуьнгахь, хӀара стаг хир ву, хӀара стаг аьлла тӀехьаьжча, деналла, къонахалла шегахь хьагуш стаг и волу дела, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа самукъа а делира, хаза а хийтира, и воккха а вевира цо ийман диллича. ХӀунда аьлча тахана бутт цӀинлучу хенахь, гучуболучу хенахь, цхьа дакъош хуьлуш, дуткъий дакъош санна, иштта жима велахь, дукха хан ялале, и бутт юккъе баханчу хенахь буьззина, и бутт хьакхечарна шен нурх буьззина горга, иштта шегахь и нур дузур долуш къонах ву хӀара аьлла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гуш вара иза. И СаӀд бин Аби Ваккъаса, цуьнгахь долу хӀуманаш цхьа гӀуллакх хӀинца нахана юкъахь, цхьа стаг цхьана хӀуманца гӀараваьлча, массо а цуьнах тарвала гӀерташ. Мода юкъа яьлча, молодёжь модана тӀехь яха гӀерташ хуьлу, цхьаммо тӀейоху хӀуманаш эскепара тӀейоху, массо а цхьа известныйчо цунна тӀехь ваха гӀерташ хуьлу. Делахь, хьекъалций, Ӏилманций, деналлиций, къонахаллиций, яхьций гӀараваьллачунна тӀехь воьдуш верг хуьлу. Иштта и хӀуманаш долуш вара иза, и кегий нах цуьнан некъа тӀе а хӀуьттуш, СаӀдас дӀахӀоттийна йолу кеп, цо бина болу некъ бийр болуш шегахь хӀуманаш дара цуьнгахь, хӀунда аьлча сайн тайпа сийлахь дара, хьесап, деналла, къонахалла бохуш долу хӀуманаш шадерг цуьнгахь дара. Кегийчу нахана цо диннарг дан оццул чӀогӀа и хьалхаваьлча тӀаьхьахӀуьттур болуш, и болх бара цуьнгахь боху. ТӀаккха СаӀд пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ненахой хилла. Тайпа Аминат тайпана хилла ву иза, цундела элчано олура боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша пайхамар асхьабаш, шен асхьабашца хиъна Ӏаш волчу хенахь: «هذا خالي», хӀара сан ненаваша ву, «فليرني امرؤ خاله», хьагайта къонахчо шен ненан ваша муха волу, оццул чӀогӀа дозалла дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ненан вежарий лоруш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча уьш бехке болу дела. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан ваша ву олий, цо хьалхе ийман диллина, ненан ваша хиларал совнаха цуьнгахьа дика хӀумаш дукха хилчи, цӀе яккха дог догӀур долуш, хасто дог догӀур долуш, хасто луур долуш хаза хӀумаш цуьнгахь долу дела. Делахь нехан санна хала хилла-кх цунна и кхоалгӀа хилчи, бусалба дин, мостагӀий дукха болу хан ю иза, уггар чӀогӀа цара уьш къиза хьийзор болу, уьш хьийзор болу, цаьрга бала Ӏовшуьйтун болу къиза баланаш пайхамар асхьабаш Ӏовша а Ӏовшийтина, церах СаӀд хилла, оцу балех кӀелхьара иза а ца ваьлла, хала а хилла цунна, шен чохь хала хилла цунна, арахь а хала хилла цунна. ГӀан дайнера шена боху СаӀдас дуьйцу, Абу Ваккъас кӀант. Ша бусалба дине валале кхо буса хьалха. Кхо буса хьалха гӀан дайра шена. Пайхамар веана ворхӀ де ду, диъ де дӀадаьлчи, пхоьалгӀачу буса гӀан дайра шена боху. Ну, ийман диллале кхо буьйса хьалха дара и боху. «كأني غارق في ظلمات بعضها فوق بعض». Оцу боданашкахь ша иштта нека деш волуш санна, цхьа Ӏаьржа боданаш, асанашкахь цхьаъ вукхул Ӏаьржий болуш тӀе а кхаьлла боданаш бара боху. «وبينما كنت أتخبط في لججها», оцу боданаш юккъехь, оцу боданийн толгӀенаш юккъе чохь ша галваьлла хьийзаш волуш, вала меттиг боцуш, некъ ца карош ша лелаш волуш, «إذ أضاء لي قمر», бутт къегира шена, юккъехула хьан серло туьйхира батто. «فاتبعته», оцу серлонна тӀаьхьавезира ша. «فرأيت نفرا أمامي», сайна хьалха лаьтташ тоба гира суна, масех стаг гира суна. «قد سبقوني إلى ذلك القمر», соьл хьалха оцу батта серлоне бевлла. Шел хьалха оцу бетта серлоне бевлла гӀенах гуш ду цунна. «رأيت زيد بن حارثة», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамехь кхиъна волу, цо шен кӀант ву аьлла цхьана хенахь волу Зайд вайра шена. «وعلي بن أبي طالب», Абу ТӀалиб кӀант Ӏели вайра шена. «وأبا بكر الصديق», Абу Бакр Сиддикъ вайра шена. Ийман диллале кхо де хьалха. ТӀаккха хӀара воьалгӀа ю, кхоалгӀа хилла. Уггар хьалха ийман диллинарш бу уьш. Зайд ву, Ӏели ву, Абу Бакр Сиддикъ ву. «فقلت لهم: منذ متى أنتم هاهنا؟ فقالوا: الساعة». Мел хан ю шу хӀо бетта серлонехь, хӀо боданаш юккъера, асанашкахь дакъош долуш болу хӀара боккха боданаш, ша хӀо боданийн толгӀенашкахь некъ ца карош лелаш ма ву, аьлча, цара шега: «الساعة», дукха хан яц, дӀа масех сахьт ду, цхьа хан ю, элира. ТӀаккха де къегира боху, серло гучуелира, ша сама а велира, шега хабар кхечира тӀаккха. Бусалба дин деана пхоьалгӀачу, йолхалгӀачу дийнахь. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллахь кӀант Мухьаммад бусалба дине къайлаха нах кхойкхуш ву аьлла, къайлаха долу хӀума цхьанна хуий, шинна хуий хааза ца дуьсу, гучудоккхуш вац, къайлаха ду аьлла, хабар шега кхечира. «فعلمت أن الله أراد بي خيرا». И гӀан гина ша самаваьлчи, АллахӀ Далла шена диканиг лиъний шена хиира, Дела дика дан воллу хьуна шена аьлла. «وشاء الله، وشاء أن يخرجني بسببه من الظلمات إلى النور». Цундела и бахьана долуш, и пайхамар бахьана долуш, оцу ширкийн, харцонийн боданашкара бусалба дин серлоне АллахӀ Дела со хьалхаваккха лийха аьлла, шен ойла иштта тоелира. Цул тӀаьхьа ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза хенахь иштта и ламаз деш волуш, Джияд олуш йолчу меттигехьа пайхамарна сиха тӀе а вахана, ша бусалба дине а веара. ТӀаккха: «فما تقدمني أحد سوى هؤلاء النفر», и шена гӀенах гина волу кхо стаг воцург цхьаллиг цхьаъ оцу бусалба динехь шел хьалха яьккхина стаг ма вацара боху. Оццул сиха бусалба дине вар нисделла оцу СаӀдин. Делахь нана чуьра хӀума хала ду, зуда елахь, нана елахь, цунна къаьстина нана човхош, нана дӀатоьттуш къонах ца хилла иза. ТӀаккха оцу шен нанна чӀогӀа дика хилла иза. И цо бусалба дине веана аьлла хабар оцу шен доьзал чу ма кхаьчча, уггар хьалха нана оьгӀаз яхана, оьгӀазлонан цӀе летира боху ненан кийрахь. Ша чӀогӀа нана дукха езаш вара, ша шен нанас шега элира: «يا سعد، ما هذا الدين الذي اعتنقته فصرفك عن دين أمك وأبيك؟» ХӀай СаӀд, хӀай сан кӀант, хӀара хӀун ду ахь лелорг? ХӀара хӀун дин ду, хьайн дай динах хьо, хьайн ненан а, ден а динах дӀа а верзийна ахь тӀелаьцнарг? «والله لتدعن دينك الجديد». Делаца чӀагӀо еш ма боху ас, я хьайн дин Ӏаддуьтур ма ду ахь и керла, я «أو لا آكل ولا أشرب حتى أموت». юург рицкъанах кхетар ма яц со яллалц. فيتفطر فؤادك حزنا علي. Со, сан гӀело хьуна гичахь, гӀайгӀане волуш дог эккхар ду хьан. ويأكلك الندم على فعلتك التي فعلت. Айхьа динарг бахьана долуш, дохко веларо вуур ву хьо, хӀаллаквийр ву хьо. Ас со рицкъанах кхетар яц хьуна, со гӀеллур ю. Со гӀеллуш гайчахь, хьан дог эккхар этӀар ду хьуна. Жимлур ду иза, гатлур ду иза гӀайгӀане хила. Цул тӀаьхьа дохко веларо хӀаллаквийр ву хьо. وتعيرك الناس بها أبد الدهر. Велла дӀаваллалц наха тӀехбеттамаш бийр бу хьуна, шен нана гӀелъеш, бусалба дине веана, оцу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина лийла и бохуш. Ша элира: لا تفعلي يا أماه, варийлахь, сан нана, ма делахь и хӀума, элира. فأنا لا أدع ديني لأي شيء. Мел дуккха хӀума тӀедеача, дин дуьтур долуш вац хьуна ша, варийлахь, шен нана, и хӀума ма делахь, элира. Делахь, шен нана къар ца лора, ша тӀелаьцнарг кхочушдеш яра шен нана. Юург-мерг Ӏадитира цо, дукха денош довлийтира цо, иштта юург-мерг ца юуш. ГӀелъелира иза, аз елира иза, даьӀахкаш гӀелъяла юьйлаелира, ницкъ гӀелбелира. Со вара хӀора сохьтехь, сих-сиха хӀора хенахь тӀе а вогӀий, цуьнга дехар дора ас, иштта хьайн метта хӀоттал хӀума мукъане кхаллахь жима, малар малахь жима, алара ша. فتأبى ذلك أشد الإباء. Дехарна жоп ца лора, чӀогӀа юхатохара цо шен дехар, дуйнаш а бууш. Со яллалц-м юур яц, алара цо. Я ахь дин Ӏаддита деза, я со лийр ю, олий. И цул къар ца елча, и шен нана, ша элира цуьнга: يا أماه، إني على شديد حبي لك لأشد حبا لله ورسوله. Хьо оццул чӀогӀа дукха езаш волу со, Делий, Делан элчий хьол дукха везаш ву со. Оццул хьо дукха езаш со волушшехь, АллахӀ Дела, Цуьнан дин, Делан элчий дукха веза суна. ووالله, ас Делаца чӀагӀо ма йо хьуна, хӀай сан нана. لو كان لك 1000 نفس, хьан 1000 са хилча оцу хьан цхьана дегӀан чарх чохь, فخرجت منك نفسا بعد نفس, цхьацца долуш, и 1000 са, тӀаьхье хьалхе цхьаьний ца долуш, хьо къизаллица, балица хӀаллакъеш, и цхьацца арадолуш, цхьа са далар мел чӀогӀа хала ду хууш ду. И 1000 са тӀаьхье хьалхе арадолуш хилча, ما تركت ديني هذا لشيء. ХӀара сайн дин цхьаллиг цхьана хӀуманна, оцу хьан 1000 са хьуна чуьра арадолуш хилча, хӀара дин дуьтур долуш дац. ХӀара Делан бакъо ю хьо со кхоьллина волу. Эстехь шега хӀума ма ала аьлла, шен нене и элира оцу кӀанта. فلما رأت الجد مني, со бакъалла лелаш вуй, бега шена забаренна, хӀара дуьне вукху агӀор кхаьччи, со сайн динах вухавер воций сан нанна хиъчи, أذعنت للأمر, тӀаккха шега аьлларг кхочушдира сан нанас. وأكلت وشربت على كره من, шена ца дешнехь яа ма, малар, йолуш хӀуманах а кхеташ, маларх а кхеташ, ну, хи хӀума а молуш, шен нана дӀайолаелира. فأنزل الله فينا قوله عز وجل, тӀаккха Дала Къуръан аят даийтина кхин вай деш долу: وإن جاهداك, варийлахь аьлла, хьайн нана а, да а долу делахь, диканца цаьршинна чекхвалахь, амма цаьршимма хьуна ницкъ бахь, على أن تشرك بي ما ليس لك به علم, хьайгахь Ӏилма доцуш долу, Дала доссийнарг ду Ӏилма. И Делан Ӏилма доцуш охьадеана, Дала е гайтина бакъо йоцуш долу хӀума ахь соьца накъост лаца аьлла, цаьршимма хьо хьовзавахь. Делан дин дӀататта аьлла, хьан дас-нанас хьо гатвахь, яам ца юуш, нахала воккхуш, кхидерг деш, فلا تطعهما, цаьршинна муьтӀахь ма хилалахь, وصاحبهما في الدنيا معروفا, амма хӀара дуьненан дахар мел дегӀан латтарх цаьршинна диканца бен ма хилалахь. МуьтӀахь оцу хӀуманна тӀехь, муьтӀахь ма хилалахь, дин дита багӀахь, бакъду, вуьш дика хилалахь аьлла, шен хьокъехь аят доссийра Къуръан чохь Дала аьлла. Иштта хӀара бусалба дин бахьана долуш шена чӀогӀа мел чӀогӀа дукха безаш белахь, делахь бакъо, нийсо дин ду, бакъдерг динехь ду, харцдерг дино билгалдаьккхинарг ду. Цундела цо и къобал ца дина, и церан ширка, Дела шиъ варра, керста динна, шен бусалба динах юха а ца ваьлла, иза оццул шена дукха езаш йолу нана мел чӀогӀа цо ша гатвина хьовзорах. ХӀунда аьлча дин забар яц, дин бегаш бац, динна цхьана нахана томана дуьйцуш дац, я вукхунна хазахетийта дуьйцуш дац. Динна цхьа дакъа айа а айина, важа дӀа а тоттуш, цхьана замане хьаьжжина цхьаьна товр бохуш ловзо йиш йолуш хӀума а дац, ша тӀелаьцнехь бакъалла лаца деза дин, хӀунда аьлча цхьадолчуьнга ийман диллина, важа дӀатоьттуш болу жуьгтех а, эрмалойх ма тарло аьлла вайга Дала Къуръан чохь. أتؤمنون ببعض وتكفرون ببعض. Цхьадолчуьнга ийман диллина, хӀара Делера ду, хӀара дац бохуш, Къуръан дӀаса ма тетта аьлла вайга. Цундела и нах баккъалла хӀара дин тӀелаьцна дела, церан белшаш тӀехь, церан вортан чохь хьадеана а ду хӀара, шайн дайх, нанойх, йижарех, вежарех, тайпанах, тохамах, дохнах, доьзалах а бовлуш, хала хӀума ду царна тӀехӀоьттинарг делахь, хӀара Делан нийсо йолу дела, Делан нур долу дела, хьадеана ду оцу наха, уггар хьалха цара хьакховдийнара. ХӀара дин бахьана долуш къизалла а лайна цара, бала а белла, уьш дийна болуш, къиза хьийзош, малх къегинчу хенахь, де къевкъинчу хенахь, маьлхе бохуш, етташ тӀе тӀулгаш бохкуш, богуш болу, дийна болуш меженаш вовшаш йохуш, дайшна, наношна, берашна, йижаршна, вежаршна хьалха бакъо бахьана долуш, дин бахьана долуш хьийзийна и нах делахь, уьш ийман Далла чӀагӀдар бахьана долуш хӀокху динах буха ца бевлла. Иштта къонахой хилла пайхамаран асхьабаш, цул тӀаьхьа болу табиӀинаш, имамаш, Делан эвлияаш. Бадрунгахь, гӀазотехь цо дакъа лоцучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин уггара бакъо харцо къаьсташ долу де хилла иза, толам, цатолам, эццахь тоьллачу бусалба нахана кхаъ хир болуш, эшна чӀогӀа бала, сингаттам хир болуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскар дӀахӀоттош хилла бусалба дине веанарг, бусалба дин чу баьхкина нах, ша-ша гӀазоте вига, ша-ша бакъо къасто, харцо къаьсташ де долу дела, цига оцу хенахь гӀазот хьалхаваьллачо кхайкха а деш, тӀаккха бакъонца сий долуш долу, бакъ гӀазот шариӀатца догӀуш долуш, нийяташца цӀена долуш зама ю иза. Оцу хенахь кегийнаш цхьаьна ша-ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар юкъа ваийтур вац те олуш, дӀахӀуьттуш хилла, и эскар могӀарше дӀахӀоьттинчу хенахь цунна ца гайта, жиманиг дӀалоцуш хилла. Цуьнан ваша СаӀд ваша хилла, жима хилла иза, 15-ра ваьллий валанзе иштта хилла иза, делахь дегӀан жима хилла иза. ТӀаккха пайхамар ша гахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша ваийтур вац тӀаме аьлла, оцу эскархой дӀахӀоьттина болчу могӀарш юкъе ши эскархо, ши бӀаьхо тӀе а вайтина, уьш пайхамаран асхьабаш бу уьш, церан бераш ду, цу тӀехьа дӀалечкъира бах, Ӏамр бохуш хилла СаӀдан ваша, аьлча Ӏумайр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гина-кх и дӀалечкъина велахь, цо аьлла: «ХӀан, гӀуллакх хир дац, хьо жима ву, дӀагӀо», аьлча, чӀогӀа гӀайгӀане хилла вилхира бах Ӏумайр. Оццул хӀокху динца бала болуш, кегий бераш дошнехьа, динца гӀуллакх долуш, хӀара дин оццул чӀогӀа дезаш хилла царна. Жима ваша винехь оццул воспитанный, оццул Дала, тӀаккха пайхамар доьзалехь, пайхамар асхьабий, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалехь кхиъна нах хилла уьш. Маршалла. Цундела жиманиг, воккханиг и воспитание бохуш долу нийса йичахь, и дика йичахьа, нийса кхиийча, нийсонца кхиийча бер оццул чӀогӀа, оццул кхераме хӀума ду-кх тӀом, валар, цӀий Ӏанар, гӀийла бу уьш, цхьа Мадинат бен карахь яц хӀетте а, дӀалечкъина волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьо дукха жима ву, хьо цӀа ваха веза аьлча, вилхина иза. Вилхачахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дог дуткъаделла, къахетта иза, 15-ра ваьлла хилла иза, дегӀан жима велахь, бакъо елла-кх цо цунна, хӀумма дац, хьан вола тӀаккха хьайна оццул чӀогӀа лууш хилча. И цуьнан ваша СаӀд, оцу Ӏумайран ваша вай вуьйцуш волу СаӀд чӀогӀа воккхавевина, самукъадаьлла и шен ваша шеца ваийтуш, оцу шен вешега текхалур доцу дела и тур охьадожарна кхеравелла, готтура иза, тур коча уллуш хилла цаьрца, тӀаккха и чу и тур тӀе уллуш хилла, хӀокху коча уллуш хилла вортан чу. И цуьнан чу къевллина тӀекъевлира бах цо, и тур цуьнан охьа ца дожийта, нах ца белийта шен вешех, къахеттина-кх цунна, жима ву, чӀогӀа гӀазотана дӀахӀотта лууш ву, бусалба дин гӀоьнча хила лууш хилча, делахь тур текхош, хӀара охьадужу, говра тӀера охьаэккхар ву, тӀаккха маллахь, дегӀан жима ву аьлла. И ца хилийта, къевллина цуьнан и чугӀанаш тӀе а къевлина, цуьнан тур цуьнан коча оьллира бах цо. Иштта и ши ваша, СаӀд шен ваша тӀаьхьа а хӀоттийна, Бадрунгахь гӀазотехь пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, эццахь дакъа а лецира, Ӏумайр дӀакхелхина, жима велахь, бакъалла а лелаш хилла, цуьнан гӀазот къобал хилла. Шен ваша дӀакхелхича кхин сингаттаме а ца хилла иза, хӀунда аьлча Далла гергахь и декъала хир волу дела, АллахӀ Делера шена ял хилар дог догӀуш, иштта юха цӀа а вирзира бах. Ухьудехь, бусалба нах оьшучу дийнахь, Ухьудехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и позицеш пхерчий кхуьйсуш болчеран Ӏад ма йита аьлла хилла-кх Ухьуд ломехь. ТӀаккха и Ухьуд лам дуьхьал лаьтташ болу Джабал Румат олу цунна, пхерчий кхуьйсуш болу жима лам. Эцу тӀехьа тӀедогӀуш долу эскар тӀе ца даийта, дӀогахь майданахь тӀом хӀоьттича, тӀаккха эцца цунна дӀахӀиттийна хилла уьш. ХӀо майданахь берш, Ухьуд ломний, оцу ломний юкъахь берш вовшах леттачахь, бусалба нах вуьйш эшийча, и тӀехьаш тӀебогӀуш болу, тӀаккха нах, эцера Халид ибн Валид имдилле ду иза, и цига чу веана, иза хӀилла долуш хилла, и стратег хилла. ХӀорш тӀаккха эццахь хӀонсий, рицкъа, кхидерг хилча вай бакъо ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀокхара дӀа ма довла аьлла, толлалц эшча, керста нах эшча дӀа ма довла боху маьӀна дац аьлла, иджтихӀад олу цунна, мнени кхоллаелла, пайхамар дуьхьал бовлар хьама а ца хилла иза. Делахь Дала царна бехк биллина, бусалба динан амрунаш тӀехь бегаш бан гӀоьрчи, тӀаккха хӀокхунца ловза волавелчи, Дала ша таӀзар лур дуй хоуьйтуша, цундела эццахь цара жима церан даг чу хӀума деана дела, уьш эша а эшийтина. Уьш эшначу дийнахь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тӀегӀерташ хилла и вен. И ларвеш цунна гондахьа хӀоьттина болчарах цхьаъ хилла и СаӀд, тӀаккха чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвора цо, тур деттара цо, тӀе цхьа а ца витара, цо тӀехьажийна болуш болу пха чӀогӀа корма таллаш иччархочунна, похӀма, корма талла чӀогӀа йолуш хилла иза. ХӀума тухуш верг олий цунах, стрела хӀума дика тухуш хилла, цо тӀехьажийначул тӀаьхьа, и стаг вуьйш волчо син метта кхеташ хилла цунна, оццул чӀогӀа Ӏем хилла, жима волуш дина даим интерес хилла цунна, и пхерчий тодеш, и Ӏад тодеш, Ӏад нисдеш, и говзалла йолуш. Цо хьажийначе оццул чӀогӀа тӀекхетар бах, нисса оцу син метта кхетий воьр бах, пайхамар тӀе мел гӀерташ верг цо геннара хьажа бина и пха кхоьссича. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул чӀогӀа цо шен дола деш и СаӀд гичи Ухьудехь. «ارم سعد، ارم سعد، فداك أمي وأبيك», алар бах. «Кхосса ахь, кхосса ахь», олий, хьайн пха, сан дех-ненах магӀа хилийла хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга бен аьлла дац цкъа шен дех-ненах магӀа хилийла хьуна аьлла. ХӀунда аьлча да-нана сийлахь ду, и цаьршинна вуй куп хилла кӀелхьарвалийра боху и онтун. Пайхамарна олуш ду и массара а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд бин Аби Ваккъасе аьлла: «Сан дех-ненах магӀа хила хьуна. Кхоссалахь, пха кхоссалахь, цхьаъ тӀе ма виталахь вайшинна уьш», олар бах. Дозалла дора бах СаӀд шен дуьненан дахаран оцу дашнех. «ما جمع الرسول», элчано, «لأحد أبويه إلا لي», шен да-нана магӀа хилийла аьлла, цхьанна тоьхна доӀа дина дац, суна бен олий. Оццул чӀогӀа иза доккха хӀума хетар да ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь дика дешнаш алара, иза деза хӀума да ду, оцу декъа воьдуш волчунна а ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу хӀума ша дерриге дика хӀума ду. Парсой, персашций тӀом болчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Къадиси йоккхучу хенахь, оцу эскарна вайна ма-хаъара тӀехӀоттийна массо а стаг ша-ша цига дӀаван гӀерташ, Ӏумарс кехаташ дӀахьийтина, вайн доккха эскар деза шуна, дуьнен чохь уггар чӀогӀа хилла йолу, йоккха эзар шарашкахь, шина эзар шарахь дуьйна хьайогӀуш пачхьалкх ю и, персский государство хилла иза. И йохо, и дӀа ца яьккхича, бусалбанех дазонехь чӀогӀа боккха кхерам хир болуш хилла, бусалбанахь боккха кхерам бу, и дӀаяккха езаш пачхьалкх хилла. Иза Византийский импери, цара дуьхьал тӀом бина бусалбанех ницкъ ца гичахь, и шиъ пачхьалкх бале ер йолуш хилла. И шиъ пачхьалкх эскар бусалбанах эша а дина, цундела бусалбан эццахь тоьлла, цо кехаташ яздина массо а метте арца аьлла, хьекъал долуш, мнени йолуш верг, хӀара хӀума бакъахьа хета суна аьлла, шена цхьа бакъахьа хета ала хьекъал долуш волу стаг хьакхайкхина Ӏумарс. Герз лело хууш вацахь, цхьа шегахь орца делахь, гӀо делахь, башхалла яц, байташ яха хууш, поэт велахь, къамелан говза волуш, хатӀиб велахь, милла велахь хьавалаве аьлла, бусалбанаха эс дӀагулбина, царна эскаран коьрте СаӀд ибн Аби Ваккъас дагабевлчахь, буьрса лом ду СаӀд, и хӀотто веза аьлла, пайхамар асхьабаша Ӏумаре и аьлла, оцу доккхачу эскарна хьалха иштта тхьамда а хилла, оцу тӀамехь дакъа лаьцна СаӀд ибн Аби Ваккъас. Бусалба динан кхоалгӀа, воьалгӀа бусалба дин чу веана стаг ву иза. Дуккха ваха а ваьхна иза, Дала дуккха оьмар елла хилла цунна. ТӀаккха ша лечу хенахь цо хӀун дина? Бахам карабеана цунна, хӀунда аьлча даим гӀазоташка тӀамехь и хӀонс, кхин ерг трофей хьайоккхуш, кара даьхний догӀу йоькъуш. Ша вехаш велахь, уггар шен тиша елла йолу, нецаш йиъ йолу, зарз елла йолу, тӀаккха оба, том оба хьая аьлла цо. Эс тӀехь шена марчо хьарчаде, иза Бадрунгахь гӀазотехь ша тӀехь йолуш гӀазот дина ша эццехь, цуьнан беркат, гӀазот беркат хир ду шен, и тӀехьарчае шена аьлла, оцу ша шен, ша тӀехь лелийна йолчу обанах беркат эцна цо. Иза доккха масал ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуманех бен, асхьабий, эвлаяий хӀуманах табаррук дан мегаш дац, беркатеца куьг хьакха, кхидерг дан мегаш дац олу. Нах бу-кх вайна юкъахь лелаш цхьа ваххабистий, къаьсттина церан ду иза. Делахь, ша шен тӀехь лелийна волу, ша пайхамар воьалгӀа асхьаб ву иза. ТӀаккха цунна гина гӀан дийцина, ша шен тӀехь лелийна оба шена дӀакхелхачарна тӀехьарчае, шена беркат хир ду цунах аьлла, беркат эцна. Дала тавфикъ лойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.